uyaqalisa ucinga uye ucinge ntoni What you think about? ungaphangeli kwakho You are free from that spirit today. uyaqala nawe balapha It's namhlanje also your first time to be here today. ufuna uyesu akwenzele ntoni What do I want us to do for you? ufuna uyesu akwenzele What ntoni do I want us to do for you? Ndifuna nenze into ezihle. okay Good things. come uyafika apha uyaqala ufika Is namhlanje it your first time to be here today? udinga ufunda uthandaza You need to learn to pray. bakuathekhe They've attacked you ngohlobo lomoya elifuna kube khona i-movement ezenzeka emzimbeni wakho by a spirit that wants to be movement in your body. 7 Ewe tata. bakutargethe ngomoya They attack you to the spirit oza ne-movement emzimbeni wakho that brings movement in your body. yes so that life yakho iphazamiseke That your life can be disturbed. life yakho ufunda iphazamiseke Your studies will be disturbed. okay Ewe tata. ngamagama lapha amagqurha asebenzisa khona umoya we-animals Where the spirit uses the spirit which is the spirit of animals. okay bayuza kanjani umoya we-animal How do they use the spirit of animals? sometimes bathatha They take isigcawu a spider bafomisha umoya ofana nesigcawu and form a so spirit that like a kube spider. khona i-movement eyenziwa ngula moya kwe So that now that's that what you the feel movement. like ngathi kumove isigcawu kumove inyoka You'll feel like a spider is moving. ayonyoka It's ngqongqo but It's not really- ngumoya abawufomishe bawenza yaba It is ngumoya spirit of a wenyoka formed so in xa our body. uappearisha kuwe When it appears la to moya uappearisha uyinyoka It may appear to you as a snake. yeva ndikhulumayo so loo nto ithetha ukuthi xa udibana That does not mean when you meet nenyoka phaa a phantsi snake outside. yonke inyoka ephaa phantsi Every snake outside there iyathakatha ubaleke is a witch and you run away no from it. bathatha umoya wabo bafomishe They take the spirit and form isimo senyoka an animal and snake baku-attacking us and attack you with it kuze bayazi into yobana because they know that ezinye animals zinobungozi Other kuwe animals umntu. are dangerous. Umzekelo, inyoka if ingakutya If it- ingakulimaza they can ilife bite yakho you. loo nto so that is why amagqurha eyuza laa nto that is why the witches are using that uatheka wena to attack you. siyavana so I'm praying uba ukuthi lo moya wohlulakale kwaphathi This njengofunda spirit be uphila life defeated. yothandaza because Live umoya like a- onjena ngumoya omkayo The spirit that lives ma ukhona efuneka ufocuse kuye When esikolweni you have to focus uphinde on ubuye something in ngalaa school, hlobo so funeka ibe it ngumntu comes othandaza each and every time it needs to be personal. prayer each and every kunemimoya time. efuneka ibe kanti awuna There's amen a spirit that have no amen in. uamen basigqibela uthandaza Amen nguwo that are done praying. now. kunemimoya efuneka ungabi na amen There are spirit that must not have amen. kunemimoya efuneka ungabi naxesha olimisayo uba ongonza uthandaza Then now ngo-1 I'm going to pray. ndizawufuka ebusuku ndithandaze I'll wake up at ndizawuthandaza 9 and pray. ngexesha elithile I'll pray at a certain Ewe time. bakhona. siyavana Ewe tata. so sometime manisenza loo nto When you do that, nigcwala ubucawa you are religious, yava ndikhuluma kube yimeko yakho idinga uba uthandaze each and every time yet your situation needs to pray each and uthandaze every time. usitya uthandaze uhamba Pray eating, pray walking. uthandaze entliziyweni Pray in your heart. some cases funeka ungabi There na are some amen cases ungabi nesiguqo not have sothandaza amen or have a place to pray. eleke in. ucinga uthandaza Every time you uthandaze think to pray, eleke ucinga pray. uthandaza uthandaze Every time you think to pray, yangena pray. so please let's make sure siyazijonga iimeko zethu We okay look at our situations. Oh, this young lady confirms everything you've said to her about indaba yenyoka nezigcawu. She said every time before she sleeps. you can choose uba ufuna useva kweliphi na icala You can Every choose time, man of which God, one- before she sleeps. kuko wenu apha There is choose a uba home. ufuna useva choose the one to serve God in. talk to me Before she sleeps, man of God, there's something that comes to her that describes, she describes it as a darkness. It makes her not to sleep. She will just think non-stop, not knowing what she's thinking. And she doesn't sleep anymore at night. Even at school, before she goes and write exams, as a man of God revealed that this spirit is also to disturb her in her studies. Whenever she goes to write exams, this whatever she says, she describes it as darkness. It will come and make her think non-stop, and she loses focus. Ukuxelela bayuza umoya we-animals They're using a spirit of an animal, like into ebonisa iza kuye seeing something coming to her. even ezifundweni zakhe akaqhube kakuhle Even like- She's not doing well, man of God. Because every time she's going to go write exams, this, whatever she describes it as a darkness that comes and disturbs her mind, she will start thinking non-stop.
and she will lose focus. She doesn't know what she's thinking about, but she thinks non-stop. ikhona efuna siyifundile apha ne There's something we need to learn here phamba simuve apha before we move. yabona intombi uyibona lento like ingathi inde ishado emnyama You see that eza the shadow of darkness coming to Ewe you. tata. ha now iyakuxelela lento le into bana That tells you that ubumnyama darkness ayibobo bakucinyeza isibane is not that the light is bukhona off. obunye ubumnyama obenziwa ngabathakathe Darkness which is not creating. wasibaze sabona kuye They are praying to her. emve kwingqondo yakhe iqalisa ucinga uye ucinga ntoni What do you think about? Ziba ninzi izinto endizicingayo. I think about a lot of stuff. so yabona ba kulula bana sometimes bamcingise bathi Make her to bamcingise bana ungazibulali nje ungavele uzibulali nje akho zakho mos You are useless. kulula bamcingise bamlidele phaa kulonto ngomso They can. okay Bike yafika imini ndandilento ndandicokola nomakhulu wam. Ziba ninzi izinto endike ndizithethe ngaye ndenaye ndamxelela uba I told them that. kule nto andiyithandi impilo endiyiphilayo and ngoku mna ezinye izinto andizifumana endlini so I get other things at andifuni uba sele nto ndaza ndamxelela uba if ubona uba If she sees that, andisekho emhlabeni uzuyazi uba If I'm not alone ndandiyamthumelela imeseyiji I ndambhalela sent a iimeseyiji message ezininzi ngezinto ezenzekayo ekhaya about things happening at home, ndaze ndamxelela uba I told mna her- ndingatya ipilisi nanini na I can take wandichazela yena ukubana and ayikho convince rayithi into yokuba and she told me that's ndibe not right. ndimxelela ngezinto ezile nto ezidibenise nokufa waze Pertaining wathi ule nto umabana baze le nto mandingabe ndicinga izinto ezinjalo I must not think about yena such usele nto Man of God, the young lady confirms that she thinks a lot to a point that she's been messaging her grandmother, telling her that when they see her dead, they must not be surprised. Because she's saying she told the grandmother that she will eat pills anytime. She will just take a lot of pills at any time. So when they see her dead, they mustn't be surprised. And the man of God just confirmed now. nangale nto libe ndike ndaxelela tata le yokuba naxanise le nto sezilalini zike bekhona izinto ezile nto ezenzekayo ndingulo usoloko olala ngasefestereni ndike ndidibane nole nto nomntu nesithunzi simnyama endingasaziyo mhlawumbi bekhona umntu omemnyango Also when standing by the isithunzi door. somntu ngatsho nje. I can say that. now I think uyazibonela ubana I think you can see for yourself that umoya kathixo nguwo lo muva apha it's the Spirit of God moving here, ayingomntu lo not a person usebenza ngohlobo working like this. vele nawe uyazibona uba ngumoya kathixo lo muva You ngohlobo can see the Spirit of God moving like this. nibaninzi You are many. ningomama nineengxaki abayeni nabangamameliyo Yeah, abantwana but check umoya kathixo But look at the Spirit of ovele God. upick up umntwana phaa Pick up the child there. kunazo zonke iingxaki ozicingayo uba All the problems you think this is the ingasimoncola problem. ncede kulena but check umoya kathixo into ayenzayo Look what the Spirit of God is doing. yintoni nebangiba kube njeya Why is it like that? kukufa okuya That is death. awunolinganisa iingxaki zakho zongabi namali zongaphangeli kwakho compare the problem of not having nokuswelekelwa With death. kuswelekelwa yiyona ngxaki enkulu Death is the biggest problem. cinga nako umntana ezazibulala phaa Think he has a child about to commit suicide. Ewe tata. Yeah? So awunolinganisa mama tata bhuti sisi You ungaphangeli cannot compare kwakho kunokuthi abazali bathi besithi ngomso umntana uzityise iipilisi When wazibulala compare the situation when the parents yiyona and the child ntlungu is killed and enkulu commit eba suicide. uzibulele ngenxa kabani Committed nebubhale suicide because of- ileta wazibulala umntana emveni koko And the child killed herself afterwards. bani ozawuxolisa ngoba umntana seswelekile Who will ask for forgiveness when the child has died? so ntombi ihlala kuyesu Remain in Jesus, young girl. uyesu rivila lezi zinto lezi Jesus reveals these things khona ukuze akuhlangule so that he can rescue you. so kholwa right now ukuthi uhlangulekile kuyo yonke Believe loo that nto. right now you've Okay. been rescued. ngapha koko usuka kuphi intombi usuka Where phi did you come from? Ndisuke indawo endihlala kuyo eStrand.
I'm from Strand. She's from Strand, man of God. So uyayidinga support kwabantu asuka nabo le She needs London support. so from the that presence azokwazi of ukuza ke one on one. Uyayidinga support yabo. She needs the support. Was ayiphelelanga apha lento siyenzayo. It does not end here. So I need more time by eyes of money prayers. I need more time that you come Was and uhlala naye receive prayers. phansi. Yes.